Hai semuanya, selamat datang kembali di channel ini, Cerita Dini. Kali ini aku akan membawakan kisah menyeramkan tentang sebuah lemari tua yang menyimpan rahasia kelam. Cerita ini berasal dari sebuah kampung kecil dan konon sampai sekarang siapapun yang mencoba mendekati lemari itu selalu mengalami kejadian mengerikan. Oke, supaya nggak lama-lama, kita langsung masuk ke ceritanya. Awal kedatangan. Ada sebuah rumah tua peninggalan Belanda yang sudah lama kosong. Rumah itu besar, tapi dindingnya kusam, kaca jendela pecah, dan atapnya penuh lumut. Orang kampung selalu menghindarinya karena setiap malam ada cahaya samar dari dalam, padahal tidak ada listrik. Sampai suatu hari, sebuah keluarga kecil memutuskan pindah ke sana. Ibu bersama dua anak remajanya, yang sulung laki-laki, yang bungsu perempuan. Alasannya sederhana, rumah itu murah, dekat pasar, dan cocok untuk mereka yang baru pindah dari kota lain. Hari pertama, mereka sibuk membersihkan. Di ruang tengah ada satu benda yang langsung menarik perhatian, lemari kayu jati besar dengan ukiran wajah-wajah manusia seperti sedang berteriak. Ibu itu merasa aneh, tapi berpikir mungkin hanya seni kuno. Tetangga sempat memperingatkan, jangan pernah membuka lemari itu, apapun yang terjadi, biarkan tertutup. Gangguan awal. Malam pertama berjalan tenang, tapi di malam kedua, si bungsu terbangun karena mendengar suara tok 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 dari ruang tengah. Ia pikir ibunya sedang berjalan, tapi saat dilihat, ibunya tertidur di kamar. Malam ketiga, pintu lemari itu terbuka sedikit. Dari celahnya, si sulung melihat sesuatu berkilat, seperti mata merah menatapnya dari dalam. Ia menutup cepat pintunya, pura-pura tidak melihat apa-apa. Besok paginya, mereka menemukan goresan kuku panjang di lantai kayu, tepat mengarah dari lemari ke ruang tamu. Sejarah kelam. Gangguan semakin sering, ibu itu akhirnya bertanya kepada tetangganya. Tetangga bercerita, rumah itu dulu milik seorang keluarga Belanda. Mereka punya seorang pembantu gadis muda, tapi suatu malam gadis itu menghilang begitu saja. Desas-desus mengatakan dia dibunuh karena ketahuan rahasia majikannya. Ada yang percaya jasadnya disembunyikan di balik dinding. Ada pula yang yakin arwahnya dikurung di dalam lemari itu. Bahkan, pemilik lama pernah mencoba menjual lemarinya, tapi pembeli pertama jatuh sakit misterius. Pembeli kedua kecelakaan, dan sejak itu lemari selalu kembali ke rumah asalnya. Teror semakin nyata. Setiap malam mereka mendengar suara tangisan lirih dari lemari. Kadang terdengar bisikan memanggil nama anak bungsu. Lampu sering padam sendiri kalau mereka lewat dekat lemari itu. Suatu malam, ibu bermimpi melihat seseorang gadis berambut panjang. Wajahnya pucat, matanya penuh darah. Gadis itu berbisik, "Aku terkunci di sini. Tolong aku keluar. Tolong aku dari sini. Keluarkan aku dari sini." Ketika terbangun, pintu lemari terbuka sedikit. Di dalamnya samar terlihat tangan pucat yang berusaha meraih keluar. Percobaan membuka lemari. Karena tidak tahan, ibu itu mencoba membuka lemarinya. Begitu gagang pintu disentuh, hawa dingin keluar seakan dari ruangan beku. Bersamaan dengan itu, ada aroma busuk bercampur anyir darah. Saat pintu terbuka beberapa senti, terdengar suara erangan kesakitan. Si bungsu menjerit karena melihat wajah pucat dengan mata merah menatapnya. Mereka menutup cepat pintu itu. Besoknya mereka memanggil tukang kayu untuk membuangnya. Tapi anehnya, saat palu pertama menghantam lemari, tukang kayu langsung jatuh pingsan dengan mimisan hebat. Sejak saat itu tak ada yang berani menyentuhnya. Malam puncak. Gangguan mencapai puncak pada malam Jumat Kliwon. Pukul 12 malam terdengar suara ketukan keras dari dalam lemari. Pintu bergetar, lalu terbuka dengan sendirinya. Dari dalam keluar bayangan hitam melayang ke seluruh ruangan.
Anak-anak menjerit, ibu membaca doa. Namun di balik pintu lemari, mereka melihat gadis berambut panjang, bajunya compang-camping penuh darah. Gadis itu menatap mereka sambil berbisik, "Jangan biarkan aku sendirian, aku masih di sini." Wajahnya mendadak berubah menyeramkan. Matanya melotot, penuh darah. Mulutnya terbuka lebar seakan ingin menelan semua yang ada di hadapannya. Lampu rumah padam total. Di dalam kegelapan hanya terdengar tangisan panjang bercampur jeritan. Akhir yang menggantung. Keesokan paginya, keluarga itu memutuskan pergi dari rumah itu. Mereka tidak membawa apa-apa, hanya pakaian seadanya. Rumah itu kembali kosong, tapi lemari tua itu tetap berdiri di ruang tengah. Orang-orang kampung masih sering mendengar suara ketukan dari dalam rumah pada malam hari. Tok, tok, tok. Seolah ada sesuatu atau seseorang yang masih berusaha keluar. Oke, itu sedikit cerita untuk kali ini. Jadi kalau kalian melihat benda antik peninggalan tua, hati-hatilah, karena kita tidak pernah tahu apakah benda itu hanya kayu mati atau ada sesuatu yang masih bersemayam di dalamnya. Oke, terima kasih sudah mendengarkan cerita Dini. Kalau kamu suka ceritanya, like, subscribe, dan nyalakan lonceng agar dapat notifikasi saat aku upload video. Jangan lupa kritik dan saran di kolom komentar. Terima kasih, bye-bye.